Hello, Zomi pihte, i namkim tek hia? 2018 Zomi Idol winner Muang Boih hi ing. Tulaitak ka omna mun pen Baltimore, Maryland hi inah, ka beh pen Guite, ka khua pen Vangteh hi. 2025 ah zong Bachelors of Science in Information System tawh buai ngah thei inah, tulaitak Master a zom thei ding inah a hanciam laitak hi ing. Bangin Zomi Idol kidem dingin a hong lawpsak hiam cihleh, kei pen ka neu tungah kipat lasak uk ngiat, mun tuamtuam, pawi tuamtuam khawngah lasa dingin ah hong kiseh zel inah, tua panin ah lasak a uk ngiat hi ing. Inah ZIUSA ten pen Zomi Idol la kidemna cih nei ding ka theih ciang kei zong 2018 Zomi khawmpi pai dingin ah lunggulh inah, ka paina mawksuak sak ut lo ka hih ciangah kei zong kidemna Zomi Idol cih khawngah pen kihel thei leng cih lunggulhna tawh a kidem hi ing. A thumna ah bang mukhia ka hiam cihleh, tawldamna i thupitna. Kei pen ka kidem laitakah ka ihmut cim lo inah gim kei ka hih ciangah, ka gim mana zong ka aw pen tua zahtak a luang lo inah eu zo lo. Inah, tua in pen bang theisak hiam cihleh pen ihmut cimna le tawlngatna i thupitna cih hong sinsak hi. Tukum a kidem dingte bang vaikhak nuam ka hiam cihleh pen a masa inah late hoihtaka lot ngah in. Inah la pen i lot ngah ciangah pen ei le ei tungah confidence om. Inah la i teel ciangah zong ei i lot ngah bek tham lo inah ei i aw tawh, ei i tone tawh a kituak late pen teel thei ding ci a hong vaikhak nuam ing. Inah a nihna ah bang vaikhak nuam ka hiam cihleh pen ihmut cim le tawldam ding pen hanciam in. Bang hang hiam cihleh pen i tha i om ciangah pen late pen kisa zo pan ahih ciangah, na tha a dim theihtheih nading inah ihmut cimna hi zong inah an kam dim nading inah hanciam in. A thumna ah bang vaikhak nuam ka hiam cihleh pen suakta taka le a nuam theithei a om in. I lungkim ciangah pen kim inah la kisa zo lo inah confidence pen nei lo. Inah a yang i suaktak ciangah pen confidence kinei zaw inah la pen hoihtaka zong kisa thei inah i aw pen eu zo hi. Inah tua ahih manin ah nangmah i hih theih tawp dong inah hanciam in. Bangbang a piang zong inah Pasian in hong ompih hi cih thei leh teh pen, bangbang na tuak zong inah nangman gual zo lo ding na hih manin ah tua teng advice hong pia nuam ing.